Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 November ni 11 tlawngkai ni hnih zing ahcun Taingen ih lut ralhrang pawl bom kammi palin tamzet an thi. AA le CB tong aw in ralkap council donak ih bom awk ton dan ding an rel. Thlakhat luan hlomi raltlan nauhak Pyusawṭhi pawl ih kut in a rak thi. Hantawari ah ralkap le ralthuam an sek. Thilin peng nisuahlam jet fighter in point 8 le rocket in ṭum li a kap. Malaysia ah Chin mino inn dot 12 ihsin a tla ih a thi. Dipayin peng vanzam bom thlakmi in mipi a tuahmawh, inn an kang. Yangon, Mon le Pagu ih Pakapha ralkap pawl SRMC in ralthuam an pe. Yi peng ih Khamaya 591 ralbawi inn pawl Yi Bilu mipi ralkap in RPG in an thum. SSPC zualko bawt, Donald Trump le BBC te ih thubuai, Trump in dollar billion 1 cawh a tum. Typhoon Uwan thlipi in Aurora ramkulh Dinalugan hmun khuamual a luh thok lai. Cun a netabik ah Chin Info theihkohnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Taingen ih lut ralhrang pawl bom kammi palin tamzet an thi. Chin ram saklam Tidim peng Taingen khua pan ih rallam sialtu SSPC ralhrang ralkap pawl cu CDF CDM Siyin pawl ih bom kammi palin an thi hnuaihni tiah thei a si. November ni 9 zan ah khan Kali Tidim zin tluan ih um Taingen ah ralhrang thazaang tamzet an lut ih Chin dothlengtu ṭangrual pawl in an kham rero cingin Taingen ih an kem hlun cu ralhrang pawl in an va luah sal thei. November ni 7 ihsin ni 9 tiang CDF CDM Siyin le Chin dothlengtu ralkap ṭangrual pawl in ralhrang pawl nasate ih kham ih an rak kah hnuah bom an rak kamtami an ra pal puak ih ralhrang ralkap 20 kiangkap thi in hriamhma ngah khal an tamzet tiah an rel. Taingen kan suahsan zik zawngah khualuh le khuasuahnak ah bom kan rak kamta. Khuasung an ra lut ih kan bom kammi cu an pal ngah ngaingai. A pekpek ahcun mi pasarih an thi ih hriam ngah an tam tiah kan thei nain tuizing ih kan theih bet dan ah mi 20 hrawng an thi zo ti a si. Cun mi pasarih hriamhma an ngah tiah ralram ih um dothlengtu ralkap pakhat in a rel. Tuithla November ni 7 ni khalah Taingen khuakawm ih Thangmual Liṭhan kungah ralhrang rual le CDF CDM Siyin ralkap an tong aw hruak ih an kah awknak ah ralhrang lam pali an thi tiah an than. Thazaang 400 rual hrawngin Tidim ihsi Taingen ra pantu ralhrang Operation Kawlam pawl cu Chin Brotherhood ralkap in October ni 29 ni ihsin November ni 6 tiangah an rak kap ih ralhrang 40 lai an thi tiah CB cun an zungpom thusuah ah an tarlang. AA le CB tong aw in ralkap council donak ih bom awk ton dan ding an rel. Rakhine phunpi pawlkom ULA AA le Chin Brotherhood CB hruaitu pawl tong aw in ralkap council ih hma an run norsalnak counter operation rak kham dan thu an rel tlang hlei ah ralrelnak ah bawm aw ton dingin, cun hmailam caan ih ramkhel thu, sumtuahnak thu ti pawl tiangah rualpi dinhmun alliance ih kutkai aw in ṭuantlang thei dan ding pawl an rel khawm tiah CB spokesperson Salai Yaw Mang in a rel. November ni 8 ni Chin Brotherhood Fundraising Program ah Salai Yaw Mang in October thla sungah AA hotu General Htun Myat Naing le ULA AA luban pawl thawi an ton awk thu a rel. Kan dungthla ah khan kan tong aw ih kan rel tlang. A thupi bik ahcun dothlengnak thu a si ih ralrel dan ah ziangtin kan ṭangtlang thei ding, ziangtin kan bawm aw ton thei ding, ralkap council ih counter attack um theimi pawl rak pol cia in timtuah awk dan ding ti vek kan rel tlang, tiah Salai Yaw Mang cun a rel. Tuiṭum Rakhine an va tlawnnak ah zalen zetin khuapi tamzet an pal ih Rakhine ram le Chin ram tlawnpawh awknak a rak nai in sumtuahnak lam khalah pehtlaih awk a remcaan thu a rel. Ralrelnak lam ih ṭuantlangnak lawng si loin hmailam vivo khalah ramkhel thu ih rualpi, sumtuahnak lam khal ih rualpi ah kai aw in kan miphun pahnih ziangtin kan ṭuantlang thei ding ti pawl khal kan rel, tiah Salai Yaw Mang cun a rel. Ramveng hnen sang aw rori kan si vekin Rakhine ṭhansohnak cu Chin in a zarto ding ih Chin ṭhansohnak khalah Rakhine in a zarto thotho ding. Cutin pakhat le pakhat kan ṭhauhsuah aw ton ding ti hi ULA AA ruahdan le kan ruahdan a si veve, tiah a rel fawn. Chin Brotherhood in Chin ram sungih Cindui, Matupi, Mindat, Kanpalet le Falam peng ti pawl alliance pawl thawi an rak laknak ah AA hnen ihsin ralrelnak lam ih bomnak an don thu khal CB cun an tarlang. Mallai ka run bet duh ih thuthang si loin Myanmar rampi nitlak lam kau pumpi ah hin Chin ram le Rakhine ram hi ralhrang thenfai cuahco an sinak hmunram an si veve ih ralkap council hin thih thasuah in hun norkir an tum rero ti cu mithmuh hmaithei in kan tong rero zo. Chin ram le Chin miphun sungah ṭhenṭhek awknak ci tuh ih darhdai ṭekṭai zelzel ih kan dolawk tum rero hi ralkap council duhthusam le an saduhthah a si ringring. Cuih an saduhthah cang suak ding khalin an mol theimi pohpoh hmangin kan sungah khen ṭiau thlakin in ṭhenṭhek rero. An thluak kai ban loin phur sahlap tak le fimawter tak mah bul phun duh thang vek ih ruat aw in mai unau rori nehnen tum ih sunzan khua rak khang tawk khal bo lo. Khatlam ah arte an nau zawngah an cuk aw timi Lai ṭong ṭhim vek ciah in a ṭhen seng aw zawng ih ṭan khawh le phur luar kai bik khal kan tam. Hiti kan um hi cu Min Aung Hlaing le a ho pawl hin kan dunglam ihsin an ho le an tin tat hiarhiar in in hnihsan zukzo rero kei cu. Dothlengnak lam hlo kan si lonak dingah kan cemral thluh hlanah hin ṭhangharh thlang uhsi. Thuthang than kan peh ding. Thlakhat luan a hlomi raltlan nauhak Pyusawṭhi pawl kut in a rak thi. Thlakhat lenglo a thuhla theih nawn hlo ih hlo bembem India ramri ih raltlan nauhak kum 14 mi cu Tamu Pyusawṭhi pawl ih kut tuar in a rak thi a si, tiah November ni 7 ni ah khan cuih hmun ih raltlan pawl hnen ihsin theih a si. Kan dungthla October ni 2 ni ah khan India ram Manipur State Satang khua ih raltlan ih beu Maung Lin Ye Set kum 14 mi cu a rualpa Maung Thu Khan kum 13 mi thawn Moreh khuapi ah an va lawi leng ih cuih ni ihsin an sungkua thawi pehtlaih aw thei nawn lo in an hlo reprep. An hlohnak hi thlakhat a luan thlang. An sungkua pawl in ram ih kip in an hawl nain an hmu lo. Phone khal in an pehtlaih thei fawn si lo, mangbang aan hai in an um. Tuithla November ni 7 ni lawngah khan Pyusawṭhi pawl in an that tiah an thei fang. Tamu khuapi Sawbua veng ih inn pakhat ah Pyusawṭhi Wenmaw le a ho pawl in an rak that tiah raltlan mi pakhat cun a rel. Kumkim lo suakthuan Maung Lin Ye Set le Maung Thu Khan te rualva cu Tamu khuapi Sawbua veng ih inn pakhat ah an riak. Cutawkah Pyusawṭhi pawl in an rak kai. Maung Lin Ye Set ih phone sungah dothlengnak thawi pehparmi zuk le thuhla pawl a um tiin an kai. A rualpa thawn a hranhran in an ret ih Maung Lin Ye Set cu an that. Thu Khan cu phone a rak ken lo ruangah ziangti hman in an ti lo. Lin Ye Set cu phone a rak keng ngelcel ih a phone sungah PDF thuam zuk a um an ti ih a hmaituam sak in an hruai. Thu Khan hi cu a sungkua rak sim theitu um hai khaw, Wenmaw ih kut sungta paisa ting 10 in a nu le pa in an va khul suak. November ni 7 ni ah khan an umnak hmun a ra thleng tiah an naivai raltlan pakhat cun a rel. Pyusawṭhi Wenmaw le a ho pawl ih an thahmi Maung Lin Ye Set hi Sagaing ramṭhen Tamu peng Minta khuami a si ih rambuai le kah awknak boruak sosang ruangah India ram lamah an sungkua in raltlan ih beu an si. Anih hi a suahkeh ihsin a mit thahri a cah lo ruangah khuahmuhnak lam buainak neimi a si. Handawari ah ralhrang ralkap le ralthuam an sek. Kali thlanglam kau Kali peng le Gangaw peng ritawknak Handawari Pyusawṭhi khua ih ralhrang pawl umnak hmun ah Gangaw District Piwah Pukpi ralkap battalion Ahmah Ṭah Tawngya Khon a se ti ihsin ralhrang pawl in mizan sun ah khan ralthuam le ralkap thazaang an sek rero tiah thei a si. Mizan sun kan thuthang ih kan rak phuanmi Kali ihsi Handawari khua ih vung ṭum Mi-17 helicopter thotho khan Ahmah Ṭah Tawng Khun Ṭit hmun ih ralkap le ralthuam a va nawl ih Handawari ah a rak sek. Simlam nazi 2 ihsin 4 karlak ah ṭum hnih a nawl ih ralthuam, ralkap, palik, Pyusawṭhi pawl a nawl rero ti a si. Piwah Pukpi ralkap battalion ihsin ralthuam le ziandawng a va thiar ih Handawari ah a sek rero tiah kan thei. Ralkap khal a thiar ih a zat ciah cu kan thei lo, tiah ralram thuthang hram pakhat in a rel. November ni 6 ni khalah dothlengtu mipi ralkap le ralhrang pawl Handawari ah an kap aw ih an khua kiangkap ah ralhrang vanzam in bom a rak thlak. Handawari ralhrang kem hi Monywa Namakha ralkap hmunpi si direct ih an run kaihhruaimi an si ih Bullet Hlah Sui ho in Pyusawṭhi ruhseh khua 12 kom aw ih ding an si. Kali Gangaw zin tluan an kut hnuai ih retsal thei an tum ruangah ralhrang pawl hin Handawari ah ralhruang hngetkhoh din thei dingin tuvekin ralkap thazaang le ralthuam an sek reronak a si bik. Thilin peng nisuahlam jet fighter in .8 le rocket in ṭum li a kap. Magui ramṭhen Yaw hmunram Ṭhilin peng nisuahlam kau ah mizan sim lamah khan ralhrang pawl in jet fighter hmangin .8 le rocket in ṭum li an kap tiah thei a si. November ni 10 tlawngkai ni khat sim lam kau nazi 1 le khuai hrawngah khan Ṭhilin peng nisuahlam ih Pongya tlang nitlaklam kau hmunram pakhat cu ralhrang jet fighter in .8 le rocket in voi thum rori a zit ciamco. Cuih hnu nazi 4 luan hrawngah a bahnak hmun kel thotho cu rocket le .8 in voikhat a kap nolh sal tiah ralram thuthang hram pawl in an rel. Ṭhilin peng nisuahlam hmunram rocket ih hung kaptu raldo vanzam pawl hi Tara-U Airbase ihsi hung zuang an si tiah an rel. Hi an kahnak hmun ah hin mipi ralkap le ralhrang karlak kah awknak zianghman khal a um lo. Pehtlaih awknak signal le internet a ṭhat lo ruangah siatsuahmi a neih le neih lo ualsawh cu theihfiang a si hrih lo. An kahnak hmun hi Subia, Pyinba le Aledan khua kiangkap an si ih, hitawk hmun ah dothlengtu mipi ralkap khal an um lo ih, puai le mipi rurenak khal zianghman a um fawn lo. An run bahnak hi khua thawi nai awte a si. Bom an thlak si sawn loin rocket le .8 in an zit ciamco. Voi 10 hluan cu an zit ding, tiah tualsungmi pakhat in a rel. November ni 5 ni khalah khan hi hmunram thotho hi ralkap vanzam in bom a rak thlak dah. Malaysia ah Chinmi inn dot 12 ihsin a tla ih a thi. Malaysia ram ah Chin mino Salai Bawi Cin Thang cu a hnaṭuannak inn dot 12 ihsin a tlaknak hriamhma in a thi, tiah Malaysia ih um Chinmi pakhat in a rel. Kum 20 mi Salai Bawi Cin Thang hi Chinram Lautu tlangtluan Surngen khuami a si ih Malaysia ih a feh hlan ahcun Kali peng Tanpu khua ah an rak um dah. Malaysia ram Johor Bahru ih a hnaṭuan reronak inn dot 12nak ihsin a tla ih sizung ah an tlanpit cih nain November ni 8 ni ah a tlaknak hriamhma in a thi. Anih hi construction inn saknak hnaṭuan a si. Innsawng dot 12nak ihsin dot ruknak ah a vung tla. A tuahmawh a na zet ih sizung ih an luhpit hnu ni thumnak ah inn cemsan. Mino ṭha zet a sungkua ih an rinsan zetmi si lawm a si, tiah Malaysia ih um Chinmi pakhat cun a rel. Malaysia Lautu Christian Fellowship cun Salai Bawi Cin Thang ih thih thu ah an riahsiatnak thu rel in tuisun November ni 11 ih vuinak program hman ding a si thu an tarlang. Dipayin peng vanzam bom thlakmi in mipi a tuahmawh, inn an kang. Sagaing ramṭhen Dipayin peng nitlaknak lam kau ih Sapya Cin khua cu do awknak zianghman um lo rori ralhrang vanzam in bom a thlak ih tualsungmi na zet ih a tuahmawh hai hlei ah inn pawl khal an kang, tiah Dipayin peng Pa Ah Phah ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Mizan sun November ni 10 simlam nazi 3 le minit 20 ah khan a si ih jet fighter in bom voi thum a thlak. Hi ralhrang vanzam ih bom thlakmi hin khuasungmi a tuahmawh hlei ah inn khal an kang. Cuih hnu simlam nazi 6 ah raldo vanzam in pawn 500 bom voi li a thlak lala. Laihlum khuasungmi 13 a tuahmawh ih caw pahnih an thi. Inn pathum cu bom puak ruangah an kang ih inn dang pasarih khal an siat, tiah a pekpei ih thulaknak cun an rel. Hriam ngahmi 13 lakih nupinu pakhat tla cu a hriamhma a besia zet ih nunnak hrang lungphan um dinhmun ah a ding, tiah tualsung ih mipi ralkap pakhat in a rel. Tutiang hria cun hriamhma na zet ngah cu an um ih mithi ngai cu an um buang lo. A tuahmawhmi le siatsuahmi zat hi kan thei fel thei ngaingai hrih lo. Bom le a tla rero lai, kan sa hiai hiai, tiah mipi ralkap cun a rel. Sapya Cin khua nawl hnih rori bom hung thlaktu jet fighter pawl hi Mithila Siante Air Base le Tara-U Air Base ihsi hung pok an si. Yangon, Mon le Pagu ih Pa Ka Pha ralkap pawl SRMC in ralthuam an pe. Yangon, Mon le Bagu ramṭhen ih Pa Ka Pha ralkap pawl cu NUG hnuai PDF Special Regional Military Command, SRMC in ralthuam ṭhahnem tham zet an pe ih, ralkap council ih counter attack rak donak hrang le ralrelnak dangdang hrangah tuvek ih ralthuam an hlannak a si, tiah SRMC hohatu Yebo Aung San Shia in a rel. SRMC in ramṭhen le ramkulh pathum ih Pa Ka Pha ralkap pawl ralthuam an hlannak service hi mizan zing November ni 10 zinglam nazi 10 ah Bagu ramṭhen ralhmai camp pakhat ah an hmang, tiah thei a si. Hi service ah SRMC Regional Commander Yebo San Shia le Second Commander Yebo I Min Thun in program onnak thu an sim veve ih, ralrel dan, operation ih hmalak khawm dan, thlingthlaknak lam, ralhmai ih ei le in le ralthuam san awk dan ti pawl an rel. Cungah in